Sa, amo kisa swngnai sa. Honorable Chief Minister bai tabukno malai birodhi doloneta wngwi bo ang kaisa memorandum rwkha, ebong KBSS, TILA, tarpore? RSKC, Roman script for Oh, Roman script for Kokborok Choba. Choba, borok bo rwkha. Ebong TSF ni bo jon tongo. Chwng khoroktham elected representative, chwng juda juda bodol ni wngwi memorandum rwkha. Chwng omono dabi khaikha je CBSE school rok jotono English medium o Roman script bai sio. Sutarang CBSE ni porikha ni proshno bo Roman script bai wngthung. Thik ache, jodi jara Bangla bai proshno no naina muchungle, Bangla o bo khaithung, bi script ni wngthung, multiple script. Ebong jara sai tongnai rok je chwng multiple script sano, no, they are wrong. Ang miya bo kaisa interview nukha, press meet nukha kaisa bodolni, jebabe borok sakha Bidhan Sabha o multiple script ang dabi khaikha hinwi, it is wrong. Mananiya Mukhyamantri no je chithi simani protilipi ani thani tongo, bi script ni bagwi no demand khaijak kha, Roman script and Bengali script bai bi script o proshno khaikha. Jeba jara apni kok sai tongnai rok nogo achukgwi Mukhyamantri bai malai Roman script ni pokkhe dabi janoknani borokni uchit. Chwng tini ja alochona o Mukhyamantri sakha je ekta committee gothon wngnai, joto stakeholder no ringwi no Roman script ni pokkhe Rajya Sarkar bahai khe CBSE no convince khlainani abo bo chaitoknai. Ang simi oro chini Honorable MLA Takhuk Brishaketu bo tongo, Honorable MLA Mwchangjwk Swapna Debbarma tongo, chini khoroksa swi kwrwng, uansukna kwrwng, borom gwnang Bikash Rai Debbarma tongo, Takhuk Mintu tongo oro, TILA ni pokkhe, ebong John Debbarma, TSF ni pokkhe, he is also here. So, chwng chini memorandum successfully bini thani place khaikha, and we wait and watch Mukhyamantri tamo step nai. Hambai.